Ya. Oke, hari ini cuma dua orang, tidak apa-apa. Hari ini tentang akan ada tentang dokter, ya. Oh, dokter. Pergi ke dokter, iya. Saya pikir mungkin ini termasuk gampang ya, tidak ada kata-kata yang terlalu, tapi mungkin jarang dipakai, ya. Jarang dipakai. あんまり使わないかもしれないですね。言葉ya, jadi hanya dipakai kalau sakit saja ya. 多分、あまりですね、体調悪い時にだけ使う言葉ばっかりかもしれないですね。それも大事かなって そうですね。思って。Pikir karena mungkin itu ya jadi. Kalau begitu ya Miwa-san selamat datang. Kita mulai saja ya langsung.はい。Kalau ada yang masuk nanti kitaそのままぬるっと入ってもいいですね。ぬるっと入る。いいね、それ。いいですね、それ。ぬるっと入らせていただきます。Ya, jadi inilah. Untuk kali ini saya minta kalau begitu urutannya, tunggu. Tommy-san, Yuichi-san, dan Miho-san ya. Kalau begitu saya dengan Tommy-san dulu. はい。Eh, bagaimana? Baca. Baca, ya, aku Oh jadi ya. A. Oh, hai. Iya, Oh hai. ya, Tomisan jadi B ya. Ya. Oke, Oke, sip. oke, udah mulai. Aku Hmm. kaget kamu absen hari ini. Biasanya kamu rajin. Aku lagi nggak enak badannya. Gak enak badan gimana? Masuk angin. Iya nih, masuk angin. Terus,何これ? Meriang, Meriang, meriang meriang. gitu. Meriang gitu. Oh ya. Kamu demam. Udah diukur? Kayaknya sih demam. Aku nggak tahu, aku nggak punya termometer. Wah, termometer harus punya tuh. Mau aku beliin? Nggak usah. Paling nggak, paling Palingan nggak besok juga sembuh. sembuh ya. Yakin? Ya udah, ada obat demam nggak? Kamu perlu apa aja? Ada kok. Aku sedang minum, apa namanya? Para, Paracetamol. paracetamol. Cuma Iya, meriang, meriang. meriang, Meriang. meriang aja. Cuma meriang aja kok. Nah, meriang. Ya, itu. Meriang. Meriang. Udah makan belum? Mau aku beliin nggak? Aku baru makan roti satu sih. Ya ampun, aku beliin bubur deh ya. Ah, perutku rasanya penuh nih. Makanya harus diisi. Istirahat sana, aku datang bawa bubur ya. Ya makasih ya. Ya, itu mungkin ini ya, meriang. Nggak enak badan. Meriang. Wah, Meriang. Meriang 難しいってですね。何ですか？meriang。聞いたことない。多分あまり聞いたことない。そう、体調崩す時だけ。masuk angin も来たこあとありますか？ありますね。風邪をひ masuk angin。いた時ですね。風邪をひいた。風邪。でも、日本の風邪とインドネシアの masuk angin 同じなのかな？日本の風邪はどういう状況ですか？どういう状況？どうだろう。ちょっと鼻水が、出て、鼻水。咳が出て、うん。ちょっと体がだるいみたいな。体がだるい。そうでうすね。ん。masuk angin は、特に、えーっと、お腹が、なんか、ガスでいっぱい。あ、お腹が。
ガスでいっぱい。そうそう、なんかこうめっちゃ、お腹がめっちゃなんかいっぱい感じて、うまあもちん。ろん、体がだるいが1ですね。体がだるくて、体がだるいですね。はいだはいはい。るい。と、2は、よくあるのは、そう、ガス。だかおら、masuk ー。angin と言いますね。うーん。多分胃がね、ガスでいっぱいとか。なので、はよくなんだははは。ろう。masuk angin をする人は、なんだっけ、あれ、あんまり良くないやつなんだっけ。ゲップするですよね。別府、そう、ゲップ、しまおー。すよそう、ね。ゲップします。うん。それが一番masuk angin らしいこと。ゲップ。そう、ガスで、これゲップ。そう、あんうまり良くない。ん。だけど、でもゲップする。なので、ゲップするときに、あんまり体だるくて、そしてよくゲップするは、masuk angin や、とか言うんですね。うーはい。ん。多分、マリアンは、あと、マリアンはこれは、少し多分熱があるかどうかわかんないけど、でも、熱っぽいなーっていう感じあるんじゃないですはか。あはあはあははいはい。あはあ。熱があるかなーっていう、そしてだるいですね。だるい。でも、このガス、ゲップ、それはあんまり、多分あるかな。で、masuk angin はこれですね。2が一番。マリアンはだるい。前も聞いたかもしれないんですけど、先生、ルマスというのとはまた違うんですよね。lemas。うん。なんかだるい。そうだるい。lemas は、ルンマス、ルンムス力がの、入らない。ルムスルマス。うん。lemas。ルンマス。lemas。これは力が入らないですね。うん。lemas。うん。なので、だるいとか体だるい。力入らない。そう、マリアンはこの熱っぽいだるいと、寒く感じる寒気ああ、寒気。寒気。うん、寒気。寒気。うん。そう。寒気がするんだな。寒寒気が。気がする。そうそうそう。aku meriang nih とか、あちょっと多分あ、寒気がするんですね。meriang ちょっと熱あるかどうかわかんないけど、でもまあ meriang という感じですね。はい。demam は熱ですね。うん。うん、demam は熱で、えーっと、そう、この absent っていうのは来ないですね。クラスに来ないとうか、仕事ん。に来ないという意味ですね。出席っていう意味なんですけど、でもこういう意味は、まあ、来ないという意味。Aku kaget kamu absen hari ini, biasanya kamu rajin. Kyo, 来なくてびっくり。なんか、いつも、なんか真面目なのに、とか。いや、ちょっと体調悪いですね。Gak enak badan. ううん。ん。Gak enak badan wa arayuru. Gitu, gak enak badan. Kurang enak badan tuh kamu. Kurang enak badan. 体調悪い。体調が良くない。Kurang enak badan. Nggak enak badan, kurang enak badan. Taicho wari. Nggak enak badan gimana? Warui itu donna kanji? Masuk angin, まあ、このガスとかですね。多分、なので多分、風邪ひくと言えるんですけど、でも、これが特徴だからちょっと違うのかなっていう感じもありますね。Iya nih masuk angin, so masuk angin. Desu yo, terus meriang gitu. Nah, ちょっとね、だるい熱があるっぽいとか、寒気する. Kamu demam, udah diukur, netsu arimasu? Mau hakatta no? Kayaknya sih demam. Tabun netsu aru. Tabun netsu aru kamo ne. わかんない。このtermometer nggak naik ya とか、termometer harus punya tuh. Wah, それは、必要ですよとか、重要ですよ。mau aku beliin. 私が買っ
てくるかとか、gak usah, palingan besok juga sembuh. Gak usah, いいですよとか、そんなしなくていいですよ。palingan besok juga sembuh. 明日もう治るでしょうっていう意味ですね。このpalinganはおそらくとか、そういう感じですね。palingan selesai. 例えば、これできるのかなpalingan besok juga selesai. 明日で終わるっしょとか、そういう感じですね。このpalinganは。そうでしょうとか、終わるっしょという感じですね。おそらくとか、私、きっとではないけどね。でも、絶対もではないけど、でしょうっていう。でしょう。yakin untuk ya udah. Ya udah mama. Mai kedo ada obat demam nggak? Kamu perlu apa saja? Netsu no kusuri ga aru desu ka? Kamu perlu apa aja? Nani ga hitsuyou nano? Ada kok, aku kore udah desu ne. Sumimasen, watashi no. Aku sudah minum paracetamol. Cuma meriang aja. Mo aru yo. Mo paracetamol te nan desu ka? Kore wa acetaminophen desu ne. Hoka no namae acetaminophen, paracetamol. なぜか日本ではアセタミノフェンの方がよく聞くんだけど、インドネシアではパラセタモルという名前の方がよく聞きます。実際同じです。ただ名前が違うだけですね。そしてブランドの名前ではないですね。それも。本当に薬のなんだか、あれの名前で、2つ名前がありますね。Aku udah minum paracetamol, cuma meriang aja kok. Tada desu ne. Tada kore samuke ga aru dake desu yo. Udah makan belum? Mo tabeta no? Mau aku beliin nggak? Kate kuru ka? Aku baru makan roti 1 nih. Pang 1個だけ食べたけど、とか。Ya ampun, Ma'arama, aku beliin bubur deh ya. Okayu kate kuru ne. Perutku rasanya penuh nih. Nah, kore wa jisai perutku rasanya penuh. Watashi no onaka ga ippai dewa naku chotto mecha pampang ni kanjiru. Demo jisai sore wa gasu. っていう感じ。perut penuh. Rasa perut penuh. っていうのがあります。rasanya perut penuh. Rasa perut penuh. これがお腹がいっぱいと感じているよっていう。でもこれは実際何も入ってないですね。パンが1個だけ。実際これはガス。で、makanya harus diisi. だから何かを入れなきゃいけないっすよっていう。逆にですね。インドネシア語を学ぶ最高の環境がここにある。ジャパネシアライブカレッジ。ジャパネシアライブカレッジはいつでもどこでも、そしてどんなレベルでもインドネシア語が学べるオンライン学習プラットフォーム。ライブ授業、自分のレベル、学びたい内容に沿った講師の授業に参加し放題。入門者から上級者まで、翻訳授業からフリートークまで、様々な授業が揃ってる。ライブ授業に参加できなくても、後から動画がいつでも見返せます。でも、一人じゃ不安。そんなあなたも安心。JLC では受講者同士の交流もできます。わからないことは Facebook グループでいつでも質問ができる。学習コンテンツ。多彩なコンテンツを手軽にオンラインでリスニング、日常インドネシア語アニメーション教材、語彙、文法、あらゆる教材が使い放題。
心者でも1日3分から毎日学習ができる。上級者にも検定対策したい人にも自分に合った学習コースが組める。インドネシア人と話したい、検定に合格したい、もっとインドネシアと近づきたい。 JLC はそんなあなたの願いを応援します。登録は簡単。新規登録から必要な情報を入力するだけ。いろいろたくさん、いつでもどこでも。ジャパネシアライブカレッジ。